রোহিঙ্গা কওমের প্রত্যাবর্তন, স্থায়িত্ব ও অধিকার ফিরে পাওয়ার একমাত্র সাহসী মুক্তিযোদ্ধা জনাব আবু আম্মার আতাউল্লাহ জুনুনীকে অতি সত্বর অবিলম্বে নিঃশর্ত মুক্তি দেওয়ার জন্য বিশেষভাবে অনুরোধ জানাচ্ছি। Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 8 tarík, 4 mac, 2025. Aijja yá aigílam bói onorár muúntun kessú Rohingyar hóbor loiyóre. Hás gorí aziya onoráre hóbor hoiyúm de, Butidongor mazé añárár kessú Rohingya, házaror uore lóti Rohingya Mog bagi dóri dóri ziyól golai aijjé de, híntu kessú manúic mori zargói, háito nofaiyóre. Ar Bangladecór mazé añárár Abu Ammar Jununi sáfore dóri gereftar gorí felaiyé de, e ziyól dibolla giyé de háilla kuúçor mazé tuillé de onorá fura Rohingya zatiye deikkó. Tóile añáttu kessú kessú báiyainde fusár gorí aiyé de, añárár Abu Ammar sáfore kes hondilla gorí baindé, yián nan onorár muúntun buzái diyúm. Ar lasor mazé zaiyóre onoráre kessú uggúa báiyor hotá funaiyúm de. E Bangladecór mazé añárár dhahañt tonzim ókkol asé de, hétara añárár Abu Ammar sáfore mari félaibolla, ziyól hánar mazé uddúa hámela goríbolla héndilla program gorédde, endilla ekkán kilif onoráre funaiyúm. Yián fore zaiyóre hoiyúm, age onoráre aññí Abu Ammar sáfor kes ki baindé, ar hondilla hondilla gorí kes baindé de yián nan kena gorí aññí zeddúr talac gorí faiyí, eddúr onoráre buzái dibolla cesta goríyum. Tóile añárár Abu Ammar sáfore giyó de macór 16 taríkor mazé dóri baade, 17 tarík baade 18 taríkor mazé bidibi gorí social mediar mazé aní fura duniyaré deháiye. Dehái baade tará foóila cúrur mazé kes hoóilde diyan, ekkada taráttu 20 lákor uore Bangla thiañ faa giyé, ekkada bekanuni báfe border cross goijjé héen hoiyóre diyan kes loiyóre mamela tará cúru goijjíl. Ó tará diyan kes loi cúru gorí baade zennúa añárar torfóttun ukil dóijjil, ukile añárar Ruáingga duniya yiánor mazé zedún decór mazé lofá foók, añárar Ruáinggare de asé border cross goillé kes dóri nofaré. Añára uggúa dec sára dólo giyói de híanolla bóli. Tóile mor báiyain, mor murubbi ókkol, foóila cúrur mazé kes kiyán haçi félaiyé, zodi ke Abu Ammaroré, Ataullaré zodi ke border cross kes dórodde óile Bangladecór muhájer kemor mazé 12 lak Ruáingga asé de hín beggúnoré age ziyól hánat golai féla foribó héen ki. Yiánolla bóli kes yían border cross goijjé de yían kes haçi giyé goi. Yala kes óiye de 2022or mazé zennúa zero pointor mazé añárar Ruáinggar uore hámla goijjíl, Bangladecór kessú hókumotor manúic accíl, tarár fúañti añárar Ruáingga kessú dhahañth accíl. Etará kessú maramari goijjé de héçe uggúa Bangladecór ofisar, fulicór ofisar ekzon mori giyé goi, guli háil di. Tóile híyan guñça hon elzam kes Abu Ammaror uore foijjé. Tará tulí dedde. Tóile yahón kes bá foredde hé ekkán. Híyan fúrai baade ar hondilla aiyé híyan toó tarár torfóttun hétunor mazé hoi faijjúm. Tóile etará dhoilla bodhoilla rasta ókkol loi loiré, dhoilla bodhoilla tará Abu Ammaror hosíri ókkol tuar. Foóila cúrur mazé tará uggúa dhahañthor lidar bóli hoil añárar Abu Ammar sáfore. Tóile híyano tará thikai nofaré koume abas tulónor zoriya. Ar koume abas tulédde tulér fúañti fúañti Bangladecór kessú pablike yó héndilla abas tulédde asé. Yiánolla bóli tará hotá uánoré thikai nofaré, uggúa dhahañthor lidar hoóde hotá híanoré thikai nofaré. Tóile etará boóut dhoilla bodhoilla añára Ruáingar bútottu óde óde kes ókkol, fómo ókkol bañdí der, iín rakí nofarér, alhamdulillah. Fura Ruáinga murubbi ókkolor dua loiyóre ar Bangladecór hókumotor Allar rahámot loiyóre añárar Abu Ammar sáfor kes honó ekka daiyó tará rakí nofarér. Céc lasor mazé giyói de haila zennó kuthor mazé tuillé, héçe kes dahái faredde, Muthé uggúa zero pointor mazé zennúa maramari óil, héçe uggúa Bangladecór ofisar mori gil goi de. Híbaré de asé guli honte hone maijjé, har hókum loi maijjé, etarár rasta híba tuar. Tóile ze báiyainúne, ze murubbi ókkole añáttu hotágan fusár goijjé, social mediar mazé aiyóre hotágan onoráre buzái dilam. Ehón añárar Abu Ammar sáfor aijjó ziyól hókum no óiyo. Tará kuthót tullíl, kuthóttu niyalai, óde ze zagar mazé ligil, hé zagat ligiyé goi. Ehón Allar rahámot loiyóre onorá fura koume deikkó, añárar Abu Ammar sáb hon hálotor mazé asé, gar aramiyot honó héddur cánti nái, tobo Abu Ammar sáfor siyára surotor mazé Allawala manúic héngole siyárattu báce. Añárar Abu Ammar sábe átor mazé zennúa tobbí sára loiyé, híbar mazé añár nozdikor mazé 1000 bar zodi ke Subhánallah, La ilaha illallah hoilé, ar 1000 bar Ruáingga, Ruáingga, Arkan, Arkan héng goríbo. Añárar uggúa héndilla Arkan pagala manúic íba. Allaye añárar Abu Ammar sábore abbar añárar hañsé fírai douk, héng hoiyó añára dua goijjúm. Baade yó añára arókkan dua goijjúm de, héndilla Abu Ammar añárar fottí góre góre zormo óuk, héng hoiyóre añára fottí ekzone dua goijjúm. Acá gorí de añár murubbi ókkol, añár bái boináin, onorá Abu Ammar sábor hotágan buzí faijjó. Ehón aiyí Arkanor mazé Mog terrorist, Mog bagi iíne añára Ruáingga zatire din bodin dhoilla bodhoilla rasta loi loire zulum gorér. Eçé sáñt añára Ruáingga asé. Tóile Ruáinggalla buli añára Ruáinggare zulum gorí faredde aijjó. Zendilla Mongdur mazé, Mongdur zennán Feramfuru asé, héçe uggúa moloi sáb bóle, Mossútta, híta honó ekkán Mossús loi táke de, honó tar nam Mossús né ki nam honó óibo, tar baf maye héndilla federa nam raikké honó óibo. Híte de aññí thumbnailor mazé fothó deháiye, onorá deikkó. Mogor fuañti táke de. Kuruta uggúa finde, kuruta ki firwani no finde niya, firwani yó zubba fintó bóle ódode. Toi híte héndilla uggúa finde Mogor fuañti táke. Hítar hókum loiyóre Mongdur uttor sáidor mazé zedún Ruáingga asé, iínoré beggúnoré zulum gorá bad de ehón híte. Mog bagir fuañti táke híte, híte Bouddho dórmo mani loi félaiyé, híte Bouddho ehón kúngiri, thóri diya. Toi híte Ruáinggar babote zedún dhak loiyóre ham gorá foré, iín beggún tar andháre. Ruáinggattú habos luwa forer, Mongduttú dóro Boli Bazar za forer, Boli Bazarottú Mongdu a forer, ze honókkan zagat zade lacán habos lage de híyan Mossúttattú luwa fore. Íte uggúa héttor lidar ehón. Tóile endilla endilla kessú Ruáinggar zoriya añára fura Ruáingga zati duk faidde. Só onorá, Butidongor mazé iyontún bosór ibár mazé, giyói de bosór 2024-or cúruttu fura foijjonto yiánor mazé añára Ruáingga juan fuain ókkol dóri dóri Butidongor mazé ziyólor mazé golai félai di. Añárar kessú lidar ókkol asé de, ze tará Mog bagire bái dhaker, Mog bagire baf dhaker. Etaráre añáttu kessú hotá hoitó mone hoódde. Tuáñra yala Butidongor mazé zennín ziyólor mazé Ruáingga ókkolóre kela gas hábar, meçi hábar, kér hábar, iínoré ya tuáñrar báiyottú, tuáñrar bafottú tuáñra basailó. Tuáñra yar age hoóila noni Mog bagi tuáñrare asa asi dibo héen hoóila noni. Zennín lidar ókkol asé ítarare hoóidde. Lidar ókkole aijó zennín añára Mog bagi loi uggúa óile dec faiyum de, añára asa asi faiyum de héen hoór. Tuáñra age muthé Butidongor mazé zennín 1000-or uore Ruáingga ziyólor mazé duk fadde asé, ziyól di bon gorí raikké, tarár hána fina noder. Etaráre basaibólla age tuáñra cesta goró, noóile tuáñra Mogore baf nodhaikkó. Añárar torfóttu onoráre hékkada aros gorí hoóidde. Galali honó gorá noforér. Tuáñrare galali goillé honó añárar hotá nofúno. Ador gorí hoilé honó tuáñra añárar hotá nofúno. Eén óile tuáñrare request hísabe ekkada hotá hoiyúm de, ehón Butidongor mazé zennín ziyól hánar mazé furan military amolor mazé zenán ziyól hána accíl, híyan ehón Moge use gorédde ódde. Híyanor mazé 1000-or uore Ruáingga juan fuain ókkol asé. Bura manúic ó asé. Tóile e manúic iín, iyontún ek mac ódde macór uore ódde honó uggúa baáttu manúic zai dolaiyé ói no fare. Taráre no hána der, yar ek mac ager hóbor, no hána der, no faní der, no kessú no der itaráre. Ítara e kelagas, faárottú kelagas haçi aní, e bodda bodda loóri tharak loi loiri kelagas aní bóle, ziyólhánár bútore urót gorí dháli diyé kelagas hár. Hoóñri, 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 kiyé dhikkár, kiyé samóddo sabe hábile héndilla ari. Tóile báiyain, añárar Ruáingar hálot hondilla óibo de. Zenne lidar namor manúic asé, iín añára duk faidde tarár zoriya. Tará Mogore baf dhakonor zoriya, bái dhakonor zoriya, aijja Moge añáráre eto dhoilla gorí zulum gorí faredde. Tóile añárar báiyain de honó taráre eri noder, onorá dekór. Incáalla, agafise hotodin duk di faribó, hodún manúic mari félai faribó Mog bagi iíne. Ekdin añárar Arkan añáráre di Mogottu daa foribó. Añárar Abu Ammar sábe hoiyé de fúinno to. Incáalla, añárar Arkan añárar óibo, añára Arkanoré honódin eri nodiyum. Héen hoiyóre tará añárar Abu Ammar sábe fulícor hora diya mazé oddón hoiyé. Tóile onorá fottí ezzone fúinno. Tóile mor báiyain, mor murubbi ókkol, acá gorí de furá duniyar mazé zedún añár Ruáinga zati asó, onorá fottí ezzone dua goríba. Arkanor bútore zennín añárar báiyain ar añárar femili ókkol asé, iínolla etará bicí ocántir mazé, bicí dukkót ei Mogor sóngor tole tákar zoriya. Acá gorí de onorá Arkanor hálotor babote yó buzí faijjó. Ehón aiyé abar Bangladecór mazé zennín añárar Ruáingar torfóttun hátiyar dóijje de dhahañt ókkol asé. Etará boóut dhoilla bodhoilla pelan ókkol lor, sosiyal midiyar mazé hotá híin fúnai fare de héndilla noó. Toóu hotá yián lasor mazé aiyóre kiyólla hoóir héen goilé báiyain, iín Bangladece zodi ke Bangladecór uggúa pablike fúnedde óile, yián añárar Ruáingalla ekkán dhoóñr bodnam, dhoóñr córom, dhoóñr bezziti, hétalla yián fiséttu lasor mazé aiyóre onoráre hoó foredde. Foóila cúrur mazé zennúa RSO tonzim hoiyóre asé, hétara uggúa biyasana goijjé dé, e macór 29 taríkor din Bangladecór Prime Minister Dhaktor Muhammod Yunus sáb kemor mazé abbar aibó dé fúinno bóli hétara. Hétara hoódde, ebar mazé tarík gorí diyó. Ó báiyain, e Ruáingar foroda hottór óigiyoi deikkó né? Himmot hottór óigiyoi goi. Dhaktor Yunus sábe bóle añára Ruáingalla ham gorédde Bormar mazé duñrai dibou de tálla, taiyale tarík gorí diyó ebar mazé héen hoódde. Keén hoilla dhoóñr óigiyoi e zati ibár onorá buzí sógoi báiyain. Hotá yián loiré lamba hotá hoói no farir. Allah hefazot gorouk. E hotá iín zodi ke Bangladecór hókumote fúinne goilé hondilla hondilla óibo sógoi ela Ruáinga koumor uore. Te yala hítara ehón planning gorédde, añárar Abu Ammar sáb Bandorbanor mazé zannán ziyólhána asé, Bandorbanor lekar mazé asé diya. Toi Abu Ammar sábore mari félaibolla tará program goijjé dé, zeéñtte lóti añárar Abu Ammar sábore dóijje, gereftar goijjé, éñtte lóti tará uggúa program goijjé dé, Abu Ammar sábore ziyólhánar mazé aníbo, Bandorbanor híkka aníbo, hétara fondottu oñsí, fulíc aliye mari félaibo, gariré furai de félaibo, mani zeéne ene Abu Ammarore mari félaibo. Étara uggúa héndilla program goijjíl. Tóile etará aijjó program híbar uore asé. Giyói de háilla añárar Abu Ammar sábore aníbar agottún etará héndilla estara zagar mazé zaiyóre tákil. Hon zaga onorá ekkána gorí uggúa báiyor kilip fúnaiyum hoiyé dé. E báiyor kilippan fúni só, etará hon zagar mazé giddi rasta giya gorí táikke dé Abu Ammarore mari félaibolla. Fúni só onorá. Assalamu alaikum rahmatullah wabarakatuhu. Cúkuriya Amanullah bái. Yáre ehón hóbor ar kada failam báiya. Añárar Amir sáb Háfez Ataullah taráre Koksbazar ziyólhánar mazé liyaiyér buli hoói, Ramuttú de asé, Ramur muráttu, Bangladecór Ramur muráttu becá becí RSO r fuain ókkol neeliyére rastar hañsar mazé tíyari ódde. Buijjó niya? Kessú Ruáingga manúic Bangladecór uttor mikká hamot za duwa, ikká ikká duñra duñri ham tam goré duwa, din mozuri ham gorí bákka de héndilla hodún manúic garí loiyaré aiyér de héçe, hítara siní RSO r fucák. Buijjó né? Cót dú cót óibo hoódde RSO r fuain Ramur rastar mazé añárar Háfes Ataullaré Koksbazar ziyólhánar mazé liyaiyér buli hoói. Cót dú cót óibo hoódde RSO r fuain rastar hañsar mazé gasór guijja guijja, gasór guijja guijja tíyari hoódde mogorib ottór mazé, Bangladecór thaim mogorib ottót. Te hísafe bazi ól itará óito fare Koksbazaror ziyólhánar mazé hámla goríbo, ar óito fare itará héndilla anédde óile ya VDP di kiyére hítara de asé, hí Amir sábore loizadde kuúçor mazé, tulédde kuúçot, adalotot. Ziyólhánattu kuúçot loizar, kuúçottu ziyólhánat loizaibou de. Yá aijjó tará VDP dikké de, hé duror mazé Bangladecór rasta agagura ail gorí felaiyé hoódde ítara. Amir sábore mari felaibólla. Garí só. Ítara ziyán ekkán miting goijjíl, Thuntinga loi, baade Dhaktor Okoroddinor bái loi, baade Kukulinga loi, Nisilinga loi, baade héndilla Mastor Ayub tará loi, héndilla Bangladecór kemor mazé ziín niki RSO r zimmadar ókkol asé, taráre loiyóre zibá uggúa miting goijjé. Ataullaré zudi sári dedde óile garí só fura de félaiyum, garí foijjonto baijja báñgi félaiyum, zedún fulic aibó aiyók, tará zedún ref aibó aiyók, zedún armi aibó aiyók, taráre foijjonto duniyaittú kotol gorí félaiyum, héen hoiyére ziyán ekkán húmki diyé, yían borabor óiye. Yá hítara Ramur rastar mazé tata diyé hoódde, fiáñra nan óiye hoódde RSO r fuain. 200-300 óibo bóle aiccé de éçe. Koksbazarot ziyólhánar geçor mazé hámla goríbolla. Ji, ji báiyain, murubbi ókkol, acá gorídde onorá fúniyóre kessú hotáre buzí saiba buli, iínor mazé kessú añárattún hoibálla nái. Iíne, iínoré pawar híyan de asé Bangladecór hókumote diyé dé. Hétalla, hétara héngori forforai faredde. Ki himmot! Fulice Abu Ammarore ziyólhánar mazé lizaibar cómot mazé foñtóttu garí óddo fura de félaiyum, garí baijja báñgi félaiyum. Zedún thiañ diya foré hédún thiañ di kiniyum de, mari félaiyum, zedún hókumotor manúic aibó aiyók, larái goríbo héen hoódde. Ki himmot! Incáallah, honó faribó de noó. Hoói faredde, cuñçi ekkán de asé, hoiyé héen hoilé, zendilla añárar hotár mazé bosón hoódde, théng sossorailé ek biyót tiyá to tiná zade. Zodi ki cuñçi sossorailé héen hoilé, mogori fodde mocóre duniyar ematá ódde, ematá za héen hoódde. E tarár gal sossoronor zoriya añára Ruáingga koum bicí dure zaibogói, bicí fissá fori zaibogói. Iín itará honó honíkkare mari faribó de noó. Yar age tará zindigi bosór Ruáingga mozulumoré baade honó uggúa Mogor cóore mari faijjé né? Kuñitto guñre gá guá, kuñitto mari no fare de no fare. Moge fare de uggúa cóore maijjil né honódin? E RSO namor manúic asé de ítara zibonot no mare. Tóile ítara fakka fakka ki maijjé? Ruáingga mozulum ókkol. Yala zennúa fura koumor hoilla Abu Ammar Jununi Ataullah sáb, hé uggúare bóle tará mari félaibó. Fulicottú harilé thiañ loi kinibó. No faribá. Incáallah. Allah razi asé héen hoilé kessú gorí no faribá. Zibonot no faribá. Ar Bangladecór hókumotor óite ar pablikor óite becá beci cukuriya. Dilor bútottu cukuriya gorír Bangladecór kessú pablike añárar Abu Ammar sábolla buli hoi kessú rastar hañsar mazé abas tuillé. Ódode Abu Ammar sábor fotó diyéri bodda bodda habos ókkol sábai, tará Bangladecór hókumotóre kessú hotá hoiyé. Onorá híano ekkána gorí fúniso, códe bídiyo lamba ói giyé goi, ar ekkána gorí fúnai aññí bídiyo fúrai diyum, onorá yíano ekkána gorí fúni felo. السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. প্রিয় মুসলিম উম্মাহ, বাংলাদেশের প্রধান উপদেষ্টা ও স্বরাষ্ট্র উপদেষ্টার প্রতি দৃষ্টি আকর্ষণ করছি। রোহিঙ্গা সালভেশন আর্মির প্রধান আবু আম্মার আতাউল্লাহ জুনুনি, যিনি রোহিঙ্গা কওমের একজন মুক্তিকামী মুক্তিযোদ্ধা, বাংলাদেশ আইন শৃঙ্খলা বাহিনী কিছুদিন আগে তাকে গ্রেফতার করেছে। আমরা বাংলাদেশের প্রধান উপদেষ্টা ও স্বরাষ্ট্র উপদেষ্টার প্রতি বিশেষ আবেদন জানাচ্ছি, রোহিঙ্গা কওমের প্রত্যাবর্তন, স্থায়িত্ব ও অধিকার ফিরে পাওয়ার একমাত্র সাহসী মুক্তিযোদ্ধা জনাব আবু আম্মার আতাউল্লাহ জুনুনিকে অতি সত্বর অবিলম্বে নিঃশর্ত মুক্তি দেওয়ার জন্য বিশেষভাবে অনুরোধ জানাচ্ছি। Ji, ji báiyain, acá gorír onorá hotá yíano fúnire buzí faijjó. Bangladecór pablike kessú añára Ruáingalla ham gorér, alhamdulillah. Agottún Allar cúkuriya, baade Bangladecór hókumotor ar pablikor beggúnor cúkuriya gorír. Zendilla sóir óre añárar Abu Ammar sáb accíl, héndilla sói insáf gorí añárar Abu Ammar sábore rehái gorí eri diba buli añára acá gorír. Añár hotáre eddúror mazé fúrai diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, onorá zetará mor bídiyo só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.